Merhaba, üroloji uzmanı Ömer Erdem Akkaya. Bugün size penis protezi nedir? Bununla ilgili kısa video sunumumuz olacak. Kesin çözüm müdür? Son çare midir? Penis protezi nedir? Penis protezi penisin sertliğini sağlayan, vajinaya girmesini sağlayan, cinsel ilişkiyi sağlayan plastikten bir protezdir. Penisin içine yerleştirilir. Peki penis protezine giden yol nasıl meydana geliyor? Şimdi biz sertleşme bozukluğu tedavisinde ilaç tedavileri, PRP, şok dalga tedavisi, kök hücre tedavisi gibi birçok tedavi seçeneğini uyguluyoruz hastaya. Hastalar bundan cevap alamıyor. Bir kısım hasta bundan hiç cevap alamıyor. Hastaların bir kısmı şöyle söylüyor hatta. Ben 2 tane 3 tane Viagra içtim hocam, hiçbir işe yaramadı. İşte ben macun kullandım hocam, hiçbir işe yaramadı. Ben kök hücre yapıldı ya da işte PRP yapıldı, fayda görmedim diyor hasta ve bir kısım hastanın sıklıkla cinsel ilişkiye girmesi gerekiyor ki bunların yaşları küçük hastalar. Mesela 30'lu yaşlarda, 35'li yaşlarda bu şikayetleri yaşayan hastalar var. Bunlar genellikle zaten şeker hastası oluyor. 10 yıllık, 15 yıllık şeker hastaları oluyor bu hastalar. Hasta mesela evlenecek oluyor 30-35 yaşında, şeker hastası, sertleşme bozukluğu var ve evlenecek hasta. Biz bu hastalarda mesela mutluluk çubuğu kesin çözüm oluyor. Ya da hasta 50-55 yaşında ya da ikinci evliliğini yapacak. Eşi cinsel ilişki isteyecek. Yani eşine karşı mahcup olacağını düşüneceği için kesin bir çözüm, sağlam bir tedavi arıyor hasta. Çünkü hasta ayda bir kere, 2 kere, 3 kere ilişkiye girmeyecek. Spontan olarak ilişkiye girmek isteyecek. Yani hasta çünkü spontan olarak ilişkiye girmek istiyor. Hasta planlı ilişki yapmak istemiyor. Yani planlı ilişki derken kastımız şu saatten önce ben Viagra içeyim, o saatte her şey hazır olsun şeklinde değil. Hasta o anda, aklına geldiği anda ilişkiye girmek istiyor. Mutluluk çubuğunda böyle bir avantajı var. Şimdi mutluluk çubuğu nedir? Mutluluk çubuğu dediğimiz gibi biraz önce plastik protez. Bunun 2 çeşidi var. Bir tanesi eğrilebilir. Yani penis her zaman sert. Penisin sadece yönünü değiştirebiliyorsunuz. Sağa, sola, öne, arkaya doğru penisin yönünü değiştirebiliyorsunuz. İlişkiye girmek istediğiniz zaman penisi öne doğru çeviriyorsunuz. İlişki istemediğiniz zaman penisi yatırıyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz. Bir de şişirilebilir modelleri var. Bunlar pompalı. Penisin içerisine 2 adet balon konuluyor. Skrotuma yerleştirilen pompa sayesinde penisi şişirip sertleştirip hasta ilişkiye girebiliyor. Bu şişirebilir olanlar için birazcık da el mahareti iyi olması gerekiyor. Hasta bunu kullanması o eğrilebilir olanlara göre birazcık daha zor. Peki penis protezini takacağız ama penis protezi maliyetleri ne kadar? Penis protezinin en ucuz olanı, eğrilebilir olan modelleri $1000'dan başlıyor. Şişirilebilir modeller 4000, 5000 dolar, 7000 dolara kadar fiyatları artıyor. Markaya ve modeline göre değişiyor fiyatları. Peki biz bu kadar para vereceğiz. Ama bizim memnuniyet oranımız ne olacak? Bizim tatmin oranımız ne olacak diye soracak olursanız, penis protezinde tatmin oranları, memnuniyet oranları ameliyat sonrasında %90'ın üzerinde. Yani her 10 hastadan 9'undan daha fazlası penis protezinden memnun. Benim kendi klinik tecrübemde 10 senenin üzerinde kullanan hastalara sorduğum zaman birkaç tanesinden hocam orijinalden hiçbir farkının olmadığını söyleyen hastalar gördüm. Eşinin memnun olduğunu, kendisinin çok memnun olduğunu söyleyen birçok hasta duydum gerçekten. Peki komplikasyonu var mı? Komplikasyonda neler oluyor? Penis protezi taktığımız zaman %1 oranında penis protezinin enfeksiyon geliştirme ihtimali var. Dışarıdan takılan bir yabancı cisim olduğu için hastanın vücut direnci de zayıfsa eğer, ki şeker hastalarında eğer hastanın şekeri bozuksa biz penis protezi implantasyonu yapmayı tercih etmiyoruz. Şekeri düzene girdikten sonra yapılmasını istiyoruz biz hastaya penis protezi implantasyonunun. Genellikle oranlar %1'in altında. Enfeksiyon oranları %1'in altında. Komplikasyonlar oranları düşük. Ameliyat süresi ne kadar? Ameliyat süresi yaklaşık 30-60 dakika arasında değişiyor. Hastanede bir gece yatılması gerekiyor. Hastayı ertesi gün taburcu edebiliyorsunuz. 6 hafta sonra hasta penis protezini kullanabilir hale geliyor. Dediğim gibi penis protezi kesin çözüm ve son çare diyebiliriz. Ama penis protezine giden yolda hasta eğer sağlığına dikkat ederse, yaşam tarzına dikkat ederse belki de hiç proteze gitmeyecek. Belki ara tedavilerle hasta hayatını devam ettirebilecek. Dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.